Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami indak salat, ingekan dek, Bu. Jadi, ba maingekannyo, Ustaz? Dak. Anak awak kan ado padusi ciek. Kini etong lah masak, nyo ka basuami lai. Uda ndak ado salat salamo ko. Kecek buya-buya di surau. Ayah nan indak salat, ndak bisa jadi wali nikah. Kalau ndak ado angkunyo, ndak ado pak tuonyo, ndak ado peteknyo, ndak ado uda adiaknyo nan jantan, tapaso wali hakim. Lai sampai ati Uda, anak kito si Upiak ko, si Biran tulang awak ko, ciek ko awak ka maminantunyo. Inyo buah ati limpo bakuruang tali niaik labuan cinto. Dek Uda ndak salat, ndak buliah jadi wali nikah Uda. Da, salat lah Uda tu dih. Lah sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, bagi bapak-bapak jo ibu-ibu nan lai manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Ini sering dibaca dalam pembukaan khutbah oleh khatib. Tapi jarang khatib menterjemahkan. Sekarang kita coba menterjemahkan ke bahasa kita. Ndak apa-apa, Bu, Pak? Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Jadi, dari sekian banyak makhluk Allah, yang paling baik itu lahir batin adalah manusia, baik dari fisiknya maupun rohaninya. Fisiknya, kepala diletakkan di atas oleh Allah. Ya kan? Mangkonyo kito manusia ko capek kanyang makan. Caliak dek apak jawi jo kabau, kapalonyo ka bawah kalau makan. Ndak amuah kanyang doh, lah dimasuakan ka kandang itu kecek tangah malam. Acu itu kito manusia ko, kalau dibandiangan jo kabau. Tapi kadang-kadang kabau ko walaupun ndak baraka, instingnyo tajam. Kalau kini ado jo ndak urang di jorong nagari awak ko, di gurun ko nan mambajak jo kabau jo jawi? Jo a lai? Jo masin bajak. Daulu urang jo jawi jo kabau. Jadi lah dipasangi kabau tu pagi, sampai zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Lansuang kabau ko tagak, andaknyo elo bajak lai. Ba mangko tagak ang, kecek urang nan macik bajak di lakang. Ndak tadanga dek urang azan, cek. Ka salat waang, kecek urang ko ka inyo. Aden di ma lo salat, den kabau, macik. Waang nan ka salat, waang sebaik-baik kejadian. Iduang ang rancak, pipi ang rancak, bibi ang rancak. Ambo kabau ko diagiah ang hand body, ndak kaluih kulik ambo tu. Sambok ambo bakubang sudah tu, cek. Jadi, kalualah waang dulu, pai ka sumua, pai ka sungai, pai ka batang aia, taharah, kemudian bauduak, salat. Sudah tu ang minum kopi. Ambo bisa lo bakubang jo makan rumpuik. Ah, beko lah sudah tu, awak mambajak lo baliak malakik wakatu asar. Pak, oh, Bu. A nan dikecek ang kabau tu manuruik ibu jo apak salah atau bana? Ha? Bana. Sia nan mangecek salah, atulah rusak urang. Tapi lain namuah urang macik bajak tu. Indak. Sawah saketek lai tingganyo taruih salat. Tambahnyo den ndak lo salat. Lai samo sang jo den memang, cek kabau. Jadi kalau ado, ado ndak di Gurun ko urang Katolik? Ado ndak urang Hindu? Ado ndak urang Buddha? Ado ndak urang Pantekosta? Ndak ada, ya. HKBP. HKBP. Itu biaso urang Tapanuli banyak tu. Ado? Ha. Tapi batanyo ambo, cek, apak jawek jo jujur, deh. Ado ndak urang Islam nan tak salat di Gurun ko? Ado? Ai, ko nan masalah, Pak. Iya kan? Masalahnyo di ma, Pak Ustaz? Awak janji awak jo Allah, Pak. Kutiko angok ka ditiupkan ka tubuah, salat ko lah. A bunyi hadisnyo, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah, wa man tarakaha faqad kafara." Ikatan janji antara aku dengan kamu manusia, kata Allah, adalah salat. Siapa yang meninggalkannya, maka kafirlah dia. Kiro-kiro urang nan tak salat di nagari awak ko, lai amuahnyo disabuik kapia? Nyo dongkak buliah awak, Pak. Iya kan? Ah, amuah. Basunaik den nang macam. Urang kapia nak basunaik aja. Nah, kaum muslimin yang saya muliakan, sudah tu, dek manusia ko rancak kajadiannyo, Allah ndak amuah manusia ko sabananyo jatuah ka darajat nan bawah. Mangkonyo utus dek Allah rasul, "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Ya kan? Kami utus untuk manusia itu rasul, memberi kabar gembira dan memberi peringatan. Aba mangko Allah mamiliah manusia jadi rasul tu, Pak? Baa mangko ndak malaikat? Allah lah tahu, Pak. A nan tahu Allah. Kalau rasul tu malaikat, Pak, awak bisa komplain di akhirat nanti. Bisa. Iya kan? Baa mangko bisa? Malaikat tu ndak punyo nafsu. Nan manyandang aras sampai kini, Pak, sajak diciptakan Allah, ndak ado ngecek panek tu. Ndak ado mintak teh talua gitu. Manyandang aras, itu sa. Sampai nanti inyo bitu, sa ndak ado panek. Iya kan? Nan sujuik, malaikat tu sujuik sajo. Nan maambiak angok, maambiak angok sasatiok ari. Nyo ambiak urang di Tanjuang Pati ko pagi, abih ko lah tibo lo nyo di Amerika. Iya kan? Ha. Ibu-ibu, apak-apak nan datang malam kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati malakik subuah? Ba kami tahu, Ustaz, tando-tandonyo ado, tahu pas ndak ado, ado. Ah, tando-tando nan partamo, salamak tu samba tadi ndak amuah makan. Patah tu salero mancaliak, ah, tu ndak lamo tu doh lai. Kalau lah maleh makan. Ah, tu banyak na piliah, piliah samba. Iya kan? Kalau dimakan gulai kambiang darah tinggi, kuniang talua kolesterol, dalidih jo bayam asam urat. Kalau diminum asam, asam lambuang. Akhianyo ndak jadi nan dimakan lai. Awak stres sorang sajo. Ah, mati lai. Ado nan mangecek gulai kambiang ko naiak darah. Makanan Nabi tu nan favorit, Pak. Gulai kambiang tu. Ambo kaum muslimin, ado bakawan jo urang India, samo sakolah dulu. Nyo baralek. Ado lo kawan ciek lai. "Buya, Buya lai diundang dek kawan urang India tu baralek?" "Lai." "Ambo ndak jadi pai doh, Buya, bakirim salam, Buya." Baitu. Inyo mambuek panggang tongseng kambiang. Kemudian manggulai kambiang nan kuahnyo jalang pakai taruang. Tu banyak kuah tu. Nan ciek lai mode gulai kambiang nan dibuek urang awak. Ambo darah ambo 190 per 110. Dia nak pai mah ko tampeh ambo ko, cek. Iya kan? Ambo tabaliak jo angku mah, cek. Buya, baa? Ambo kalau ndak nyo undang urang makan gulai kambiang ko, nan naiak darah ambo, cek. Jadi, jangan mencaci makanan, jangan berburuk sangka kepada makanan. Jadi, kalau Rasul tu malaikat, nyo ndak punyo nafsu. Nyo ndak ingin makan gulai kambiang, ndak ingin makan martabak Mesir, ndak ingin makan pongek Situjuah. Ndak ado keinginan itu. Ndak ado ingin jadi wali kota, jadi bupati. Apak salamo mamiliah-miliah, lai ado nampak baliho malaikat? Ndak ada, Pak. Nyo ndak ada jalan. Kenapa? Dia ndak bernafsu. Jadi, kalau malaikat tu taat, ya kan? Ah, ditanyo di Allah di akhirat nanti. Rasul waang ndak tangguang taatnyo, waang baa mangko durako jo. Ya Allah, malaikat Rasul kami, malaikat ndak punyo nafsu tu, yo taat. Ah, Allah lah tahu awak ka komplain tu, Pak. Mangko nan jadi rasul tu urang. Manusia. Apakah Nabi itu bernafsu? Iyo. Bini Nabi itu se sambilan, Pak. Ha, apak kalau ciek baru tambah lah lapan lai. Ya kan? Ya kan? Kemudian para jemaah yang terhormat, kalau kita butuh tidur, Nabi tidur. Kalau kita berbuka, Nabi berbuka. Nabi itu istirahat. Walaupun dia rajin salat, istirahatnya ada. Nah, jadi kita ndak bisa nanti mengkomplain Allah. Karena Rasulnya manusia. Apa kelebihannya? Dia pandai menjaga nafsunya itu. Sehingga dia tetap bertahan di fi ahsani taqwim. Kalau manusia nan lain banyak nan jatuah, Pak. Kama jatuahnyo, Pak Ustaz? Tsumma radadnahu asfala safilin. Bu, nan palampihi jalan tu namonyo. Ah, itu dari bahaso Arab. Baa mangko aspal namonyo. Di bawah roda oto, di bawah roda onda, di bawah tapak kaki, di bawah sepatu, di bawah tangkelek letaknyo. Ah, manusia yang takwim tadi, kalau ndak memelihara harga dirinya dengan peraturan Allah, dia akan jatuh kepada derajat yang serendah-rendahnya. Bara nan ka tinggi pangkek, bara nan awak katurunan rajo berdarah biru, tapi ndak pandai menjaga nafsu, jatuah awak samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Cubo ulang baliak nan ambo baco tu. Maka peliharalah diri kita dari takwim tadi, agar tidak jatuh kepada asfala safilin. Iya kan? Supayo Rasul tu ndak asbun, ndak asal bunyi, maka Allah melengkapi beliau. "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkan beserta Rasul tu untuk manjawek kecek awak, Al-Quran sebagai kitab. Jadi lengkap sudah Rasul tu manusia, ya kan? Supayo alasannyo tapek maarahan awak ka nan baiak, turunlah firman Allah. Ya kan? "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Sudah tu alai. Gunonyo firman Allah tadi, "Liyukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Untuk mangaluakan manusia dari nan kalam ka nan tarang, dari kesesatan kepada petunjuk, dari perbuatan salah, batil, haram kepada perbuatan benar, halal. Atau minaz zulumati ilan nur. Iya kan? Ah, itulah maksudnya yang dibaca khatib itu setiap hari Jumat. Ah, baru sudah tu nyo mambaco ayat, sudah tu bersalawat ka Nabi. Iya kan? Nah, baco ayat, berwasiat takwa. Sebelum kita lanjut, Bapak-bapak, kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua Bamus, Bapak Ketua Muna Nagari, ulama, dan juga Ketua Julo-Julo. Ya kan? Kalau ado nan bajulo-julo, eh. Nah, tu. Semuanya itu orang ada aktivitas. Tapi kalau ambo bapandapek, Pak, untuk dapek awak manyimpan pitih awak sorang saja malalui julo-julo. Urang nan manarimo julo-julo tu lah bautang jo tu mah, Pak. Iya ndak? Kalau inyo manarimo partamu, banyaknyo 15 urang, hanyo bautang ka urang nan 14. Iya kan? Ah, kok mati tu mati dalam utang. Iya kan? Ini bahayanya. Ndak amuah lo pamili mambayia. Ya Allah. Di zaman Rasulullah, ada beliau lalu di suatu jalan, orang sudah mengapani mayat. "Mumpung engkau lalu, ya Rasulullah, engkaulah jadi imam mensalatkan mayik." Lah mangangkah Nabi ka mandakek, eh, Pak, nyo pacik ni malaikat. "Jan, urang ko utangnyo alun bayia." Ah, jadi kalau ado kaum muslimin di nagari ko, urang bautang ndak mau mambayia-bayia, jan apak salat nan anyuik nan sabatang aia tu. Sabab Allah berang bana ka urang ndak mambayia utang, Pak. Di akhirat nanti tangannyo tabalanggu ka balakang. Ndak lapeh. Atu makanya orang yang tahu, kutikonyo malapeh mayik ka turun ka dibawo ka kubua, a kato si pangka. Kalau ado dunsanak kami ko tapalik di sadah putiah tunjuak, tapijak di baro itam tapak, capek kaki kok manaruang, ringan tangan kok mamacah. Ado bapak-bapak tasingguang jo lidah jo apo baliau, tolong maafkan almarhum. Baa tu, Pak, lai, lah baranti ahli bait sudah tu? Alun. Kalau ado utang piutang baliau yang tidak bisa dimaafkan, tuntutlah kami dengan bukti nan jaleh. Ha. Karano nyo takuik ayahnyo ko ka tabalanggu di akhirat nanti. Kini di urang murah sajo bautang, Bapak. Honda bautang, oto bautang, rumah bautang, rice cooker bautang, blender bautang, mixer bautang. Mangko tasabuik lah kini utang online. Kok lai bakalapehan se utang tu, ndak baa lo doh. Basarik urang kini mampiutangi kalau ndak babungo, Pak. Banyak urang karajo kini di PT Budanir. Lai tahu ibu PT Budanir? PT Badan Usaha Dana Rentenir. Anak Cino mati tabanam, disalang limo babaliak anam. Kalau ado ibu-ibu malakuan itu nan datang malam kini, ya, sudah mandanga kaji ko ubah lai. Lai tadanga dek ibu tu? Sajauah ko ambo kamari tu kaji ko ndak didangan. Ya kan? Awak mandanga kaji ko, Pak, ndak sakadar manonton ustad ko doh. Kalau ado co itu, percuma se ibu kamari. Kalau kito kaji-kaji, Pak, kalau indak takuik ka Allah, Pak, nafsu ko, Pak, indak mungkin para jamaah patuah. Nah, sabalun nafsu ko ditiupkan ka badan awak dulu, Pak, sudah diciptakan, ditanyo. Partamo akal, ditanyo akal. "Akal, engkau sia?" Jawab akal, "Saya akal budakmu, engkau Allah Tuhanku." Tu jawaban akal. Sudah tu ditanyo nafsu lai. "Nafsu, man anta?" "Oi nafsu, engkau sia?" A jawek nafsu ko, "Ana, ana, anta, anta." A bahaso Pakumbuahnyo tu? Den, den, waang, waang. Nyo panggang dek Allah 100 tahun. 100 tahun dipanggang narako, Pak, dikalua baliak. Iya kan? Ditanyo, "Engkau sia?" Itu jo jawabnyo, "Ambo, ambo, engkau, engkau." Dimasuakan ka dalam lahar dingin, nan sadingin-dinginnyo. Dirandam lo sinan 100 tahun, dikaluaan, baitu jo jawabnyo. "Ana, ana, anta, anta." Acu itu nafsu ko, Pak. Iya kan? Tu ko amuah urang sogok manyogok jadi bupati, ya, Pak. Dek nafsu tu. Akhirnyo kalah jo itu se lah. Banyak incumbent kalah kini, Pak. Nyo lah arok jo ka dapek sakali lai, kiro kalah. Kan? Pitih lah abih untuak manyogok urang. Ha. Nan kecek Nabi manyogok tu baa? Ndak nyo danga se urang kecek Nabi kini doh, Pak. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Manyogok jo manarimo sogok tu ndak badoso doh, Pak. Ndak ado dosonyo doh. Tapi lansuang masuak narako. Itu. Nah, jangan sudah urang ini. Ya. Kalau manuruik nafsu, bapak-bapak, a nan ka lamak di awak tu dikarajoan. Tapi kalau awak urang Islam, Pak, ba nafsu tadi, Ustaz, ndak nyo agiah makan dek Allah lai, Pak. Ndak sampai ka 100 tahun doh, Pak, sabulannyo. Letoi deh. Atau mangko manjinakan nafsu ko jo puaso. Ambo caliak kini lah banyak nan layu, eh. Ya kan? Dek puaso lah ampia dakek. Ya kan? Jadi manjinakan nafsu jo mangurangi makan minum. Ya kan? Ah, itu nyo. Ah, itulah nafsu itu. Kalau ambo buliah maagiah contoh, antaro nafsu tu, Pak, jo paraturan Allah, samo kupiah jo kapalo. Nah, kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu. Kalau kupiah ko sampik, kapalo nan ka ditarah jo kapak atau kupiah ka dituka? Nah, kalau lai sehat jo baru, ya kan? Itu nan nyo tuka tu kupiah. Sabab kapalo lah dahulu dari kupiah. Paraturan Allah lah dahulu dari awak. Jadi, awak harus patuah jo paraturan Allah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, orang yang tidak salat dikatakan oleh Allah kafir. Kalau nyo mati, matinyo dalam keadaan ndak salat tu, apo kecek Allah dalam Quran? Surah At-Taubah ayat 84. "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Janganlah engkau salatkan jenazah orang yang ketika hidup dia tidak salat, setelah itu dia mati. Jangan disalatkan jenazahnya. Ba mangko baitu, innahum kafaru billahi wa rasulih. Sesungguhnya dia telah engkar kepada Allah dan Rasul-Nya. Wa matu wa hum fasiqun. Matinya dalam keadaan fasik. Ado urang awak ko, Pak, dek urang Minang, raso-raso. Ba mangko basalat nyo, Pak, nyo ndak salat doh kutiko iduik. Ah, ibo, Pak, nyo kan urang Islam nyo. Nah, raso-raso ko, Pak. Jadi dalam baagamo tu, a nan dikecek Allah, sinan ndak tapakai raso-raso, Pak. Harus dilaksanakan. Ah, banyak juo di nagari awak ko urang mati bunuh diri, a basalat nyo. Urang mati bunuh diri tu kan ndak picayo ka Allah tu doh, Pak. Putuih asonyo. Iya kan? Ndak picayo nyo nasibnyo ka diubah Allah, a nyo gantuang badan. Nyo minum racun. Ah, itu orang ndak percaya dengan Allah, langsung masuk narako. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan, kita semuanya akan kembali kepada Allah. Makanya ada ayat berbunyi, "Inna lillahi wa inna." Beda tu, Pak. Nan ciek panjang satu alifnyo. Nan kaduonyo, "Wa inna ilaihi." Caliaklah Al-Quran baliak. Kadang-kadang awak maapal Quran, Pak, ndak bacaliak-caliak baliak. Kecek awak samo panjang tu, ndak samo. Kenapa panjang nan kaduo tu? "Wa inna ilaihi raji'un." Apo sajo engkau hanyo hak pakai. Kalau sadar awak, apo nan ado di awak hak pakai, kito ndak ka pernah stres. Ndak ka pernah putuih aso. "Wa inna," sesungguhnya semua yang engkau pakai itu akan kembali kepada Allah. A baa mangko katidiang jalan tadi disabuik infak, Pak? Karanyo untuak pambali cat musajik. Kalau untuak mambangun kasadonyo bahan-bahan, itu jamaah ko ndak bainfak doh, harus bawakaf. Wakaf tu jumlahnyo gadang. Bisa gadang dari zakat. Zakat kan 2,5%. Ah, urang mambuek masjid sorang, akan bawakaf nyo namo tu, ka urang Islam banyak. Tu wakaf namonyo. Jadi, supayo rancak musajik ko capek, balotiang di ateh tu, jan bantuak rumah tabaka se nyo taruih. Iya kan? Ah, itu awak harus bawakaf. Kalau infak tadi ado nan 2000 numpak namo. Iya kan? Sadang bakwan se kini lah 2500 tadi. Iya kan? Ha, tu. Jadi itu mangko namonyo infak, ndak jo baa tu. Iya kan? Sabab jumlahnyo ketek-ketek namonyo. Ndak besar tu. Iya kan? Kalau wakaf tu besar. Tapi apak-apak nan dipicayo jadi pangurus, jan cameh, Pak. Bahan bangunan banyak di toko bangunan. Pitih banyak dalam saku jamaah. Doa se ka jamaah, "Ya Allah, balipek gando jolah rasaki jamaah musajik Jamiak ko, ya Allah. Buliah nyo agiah nyo ka musajik Jamiak." Iya kan? Hah? Oh, musajik Kuba, ya. Tapi kan urang bajamaah jo siko. Yo. Ah, musajik Jamiak jo namo tu. Jamiak tu kan bajamaah. Musajik Jamiak Kuba lah. Iya kan? Ah, mungkin pengurus terinspirasi, ba mangko diagiah namo Masjid Kuba. Karano masjid pertama yang dibikin Nabi di Madinah, Masjid Kuba, dahulu dari Masjid Nabawi. Pabilo baliau bikin tu? Hari Jumaik. Baliau jolong tibo hijrah dari Makkah ka Madinah. Iya kan? Ah, tibolah parentah Jumaik. Ah, nan sato Jumaik jo baliau tu, Pak, kapia sado dulu tu. Malah ka mambunuah Nabi nyo, Pak. Tapi kalamahannyo, nan ka nyo bunuah tu ndak tantu dinyo. Bab itu, Nabi babaju putiah, Abu Bakar babaju putiah, tingginyo ampia samo. Nah. Jadi, sabalunnyo mambunuah, target pambunuahan tu hanyo Nabi, Abu Bakar ndak. Adinyo ndak tantu. Hanyo kapuanglah Nabi ko tu, jo tantaranyo 74 urang. Namo urang nan mangapuang ko Buraidah bin Hasim. Kalau malawan ka Nabi sari tu ndak talok doh, Pak. 75 tantaranyo pakai sanjato lengkap, Nabi baduo sajo Abu Bakar. Tapi dek dinyo ndak tantu, Nabi nyo kapuang, nyo tanyo, "Man anta?" kecek. "Engkau sia?" cek. Nabi ko senyum sajo, Pak. "Saya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Ah, kecek urang nan batanyo tu. "Iyo engkau anak Abdullah?" "Iyo." "Cucu Abdul Muttalib?" "Iyo." "Cucu Hasyim?" "Iyo." Ya kan? "Itu ayah ambo," kato Nabi. "Engkau nan batanyo ko sia?" Nabi lah batanyo lai. Jadi Nabi tu, Pak, ndak pernah hilang aka, ndak pernah panakuik gadang sarawa. Ya kan? Ah, kato Nabi, ya kan? "Kakek iyo mangecek jo ambo, baliau babini di Siria. Babini mudo di Siria. Ruponyo engkau anaknyo. Engkau labiah ketek di ambo, tapi nenek ambo, kakek ambo. Manyuruak bungkuak, malompek patah. Tinggi lakek kanji dilompek-i, randah bilang-bilang disuruak-i. Walaupun umurmu kecil dari saya, saya akan panggil kakek." "Jadi, engkau mangapuang ambo ko untuak a?" cek Nabi. Sabananyo Nabi lah tahu mah. "Untuak mambunuah engkau, Muhammad. Ambo lah dapek hadiah 100 kilo ameh." "Bunuahlah," kato Nabi. Manangih. "Muhammad, kalau ambo bunuah engkau, tu gapuak mambuang lamak, ambo cadiak mambuang kawan. Ambo bangga cucu ambo jadi nabi." "Jadi kini baa?" kato Nabi. "Ambo masuak Islam, Muhammad." Lansuang nyo basahadat. Bara kayonyo Allah tu, Pak. Dari nak mambunuah, ingin masuak Islam. Kalau Nabi malawan ka iyo nak mambunuah, ndak bisa doh, Pak. Sacaro logikanyo, urang 74, Nabi baduo. Iya kan? "Ako kawan-kawan engkau ko baa?" cek. "Nan biasonyo patuah jo ambo tu mah, Muhammad, kama loyang babelok, ka sinan lilin bamain. Kawan-kawan, urang nan kito kapuang ko yo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi satalah dialog ambo jo inyo, kironyo nyo cucu ambo. Walaupun ambo ka dibunuah dek urang nan maupah awak, ambo ndak jadi mambunuahnyo doh. Ambo lah masuak Islam. Kawan-kawan baa?" "Oke, bos," kecek urang tu sado. Akhianyo ka-74-nyo masuak, hari Jumaik sari tu. Tibo parentah dari Allah mendirikan salat Jumuah. Ha. Ai, sinanlah asalnyo jamiak tu, Pak. Salat berjamaah, berjamaah. Jadi ditambahna Masjid Jamiak Quba tambah rancaknyo. Jan apak bantah juo ambo mambaco itu tu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak, dibuek se dek Nabi tonggak tampek mimbar tunggua kurma. Dindiang musajik tu daun kurma. Mulailah Jumat pertama di sana. Sekarang, bapak-bapak, ambo nan dah satahun ko duo kali pai umrah, Pak. Bang, ko duo kali nah, Ustaz? Yo, dibawo urang. Namonyo umrah kosasi, umrah atas ongkos dikasih. Salasai Nabi salat Jumuah, tibo urang di Madinah. Ya kan? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Labiah 400 urang, urang mukmin Madinah. Baitu rancaknyo urang Madinah tu, Pak. Alun sampai Nabi ka sinan badakwah lai, nyo lah labiah 400 urang manganut Islam. Di Makkah lah 13 taun, 90 urang nyo, Pak. Samo lo jo arus listrik tu, AC DC. Kadang-kadang nyo ingkar, kadang-kadang patuah. Ha, gitu. Jadi, nampaknya Nabi di Makkah disambit dengan celurit, di Madinah Nabi disambut dengan salawat. Barabuik urang mambawa Nabi makan, Pak. Tapi Nabi tu ndak bapapatah sarupo ambo tadi tu. Kalau makannyo ka rumah apak ko, tu nan iko ibo lo atinyo. Nabi ko ka mapai ka mambawa unto, Pak. Ah, unto Nabi tu patuah. Ah, kato Nabi, "Dima beko unto ko baranti, sinan awak makan." Bao makanan ibu-ibu nan lah di dalam sia tu, di dalam rantang tu ka sinan. Lah bajalan unto tu agak ka sakilo, ah, baranti sinan. Ah, pak-pak, ibu-ibu, sinan nak makan. Ah, dibaolah nasi jo samba ka sinan. Kironyo unto tu iyo bana mangarati, Bu. Di ma nyo baranti? Di panti asuhan. Banyak anak yatim nan ka makan sinan. Iya kan? Ah, jadi salah satu besok amalan Ramadan ini, setelah malam ini kita marhaban ya Ramadan atau tarhib Ramadan, ada nanti amalan di bulan Ramadan itu untuk menambah pahala, agar kita tidak dituduh mendusta agama, yaitunya menyantuni anak yatim. Bu, ibu-ibu nan baumua 50, tu anak ambo tu mah. 50 taun tu umua lah bara kali ibu-ibu puaso Ramadan? Sajak baraja maso ketek lah. Lah bara? Kan lai puaso taruih? Ha, lai. Lah acok tu mah. Ha. Ya, mungkin sajo kutiko bahalangan, kan baganti baliak mah, ndak buliah ndak diganti taruih, jadi aniang-aniang sajo. Ya kan? Manggantinyo sabalun puaso tibo no. Sabalun tibo puaso ciek lai, alah salasai nan diganti tu. Bara ari awak kotor dulu, 6 ari, 5 ari. Tu 5 ari ndak puaso, tu ganti. Ha. Ambo laki-laki ndak puaso ko heran ambo, Pak. Antah ado lo datang bulan nyo antah. Kalau padusi ndak puaso, ndak heran, Pak. Fa iddatum min ayyamin ukhar. Maka bilangan pengganti itu di hari yang lain sabanyak nan tingga. Buliah kami induak-induak ko mambayia pidiah? Ibu-ibu kuaik baru pidiah tu untuak urang gaek. Sabab ado ayat di bawah itu, "Wa an tasumu khairul," mangganti puaso labiah baiak dari awak mudo mambayia pidiah. Tapi urang tuo lah baumua 95, ndak talok inyo puaso lai, atau ndak baa mambayia pidiah. Tapi kalau nan mudo tingga puaso, fa iddatum min ayyamin ukhar. Bayialah di hari nan lain. Jadi, puasa itu, kaum muslimin, di bulan Ramadan puasa wajib. Ba mangko banamo Ramadan. Nah, jadi Ramadan tu bulan pembakaran. Akar katanya rimadun. Jadi, kesempatan bagi kita, kalau kita masih diizinkan oleh Allah hidup di Ramadan yang akan datang ini, untuk membakar-bakar dosa. Kato niniak kito Katumangguangan, duo parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Ya kan? Ah, bagaimana kata beliau? Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, Puasa itu mengendalikan hawa nafsu. Jadi, urang dulu sabalun masuak Islam, Pak, lah ado jo nan bapuaso. Lah ado. Kemudian nabi-nabi lain bapuaso jo dahulu. Ado nan lamo puasonyo dari awak. Ha, tu Nabi Musa, 40 hari. Jadi, kesempatan emas nan kato niniak mamak awak dahulu tu, condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran. Kalau ka tangah dicondong marawa tu, Pak, nyo lanyau di oto. Atau mangko ka tapi. Iya kan? Condong kasai ka pincuran. Jadi, kalau awak ka bakasai, sadang mandi, pai ka pincuran. Tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Dari sekian tahun kita berpuasa, ujuang-ujuang puaso tu andaknyo kito baa? Jadi orang takwa. Untuak bapuaso tu, indak sadonyo urang Islam dipanggia. Sia nan dipanggia urang Islamnyo? Yang beriman. Karena apa? Karena meninggalkan yang dilarang Allah, mengerjakan yang disuruh Allah, berat bagi orang tidak beriman. Ibu alah mancaliak musajik nan salat subuahnyo sarami salat ari rayo? Ambo lah kama diundang urang wirid, Bapak. Ndak ado ambo mancaliak. Musajik rancak-rancak kadang-kadang. Ado nan barampek urang salat subuahnyo. Kami lalok sini. Iya kan? Salat ari rayo bah mangko rami, urangnyo salat sunatnyo. Ndak pai awak, ndak badoso. Malah sibuk urang tu malikin saruang baru, baju koko baru, bini baru. Iya kan? Parak siang kalam lah nyo antaan sajadah ka lapangan. Iya kan? Salat subuah ka musajik, ndak ado. Salat sunatnyo kaja, salat subuah wajib ndak nyo pai. Kalau pergi kita ke masjid salat berjemaah subuh, didahului dua rakaat salat sunat, itu nilainya lebih baik dari dunia dan segala isinya. Tapi Allah mengatakan baitu sifatnya gaib, bukan nyata. Manusia ko lah acok manarimo upah nan jaleh, Pak. Iya kan? Pahalo tu indak jaleh. Nabi mangecek, sia nan datang salat bajamaah ka masjid, pahalonyo 27 kali lipek labiah gadang dari salat di rumah. Tapi itu ndak materi. Andaikan, Pak, nyo ubah dek Allah. Allah kan bisa sajo maubah. Nyo parentah ka malaikat. Malaikat, yo, datang ka musajik Quba ko, yo. Ha, tu. Siang bareh. Sia nan kalua dari musajik tu sudah salat bajamaah, agiah bareh 27 gantang surang. Sudah salat subuah, dapek bareh 27 gantang. Sudah salat zuhur, dapek 27 gantang. Pasti musajik ko rami taruih. Karano upahnyo jaleh. Ndak usah itulah, Pak. Ado ambo mangaji di Padang, namonyo Masjid Raya Pasar Gadang. Gadang musajik tu. Mangaji tiok magrib tu, Pak. Nah, jadi ambo dapek giliran sakali sabulan. Lamo-lamo co ikua mancik jo jamaah. Nyo datang batigo nan laki-laki, tengkak lo ciek tu. Ha, nyo kan batonggak musajik ko, deko, ah. Kalau nyo batonggak madok ka ambo ko, nyo hanyo basanda di tonggak, ndak baa. Hanyo sabalah kain tonggak madok. Nan batigo tu, nyo salai ubek rangik ciek surang. Ba mangko banyak rangik yo. Karano urang ndak ado. Kini ko lai ado rangik? Takuiknyo, Pak. Dek angek badan awak ko, takuik. Cubolah baduo surang datang, Pak, lalok-lalok lo mande ko, ko. Ha, ini kaum muslimin, kan. Tu banyak rangik tu. Jadi, ya, kecek ambo ka Pak Pangurus, "Pak, ambo dari Limau Manih ka Padang ko 18 kilo, Pak. Istirahat salah ambo lo yo, Pak." Jamaah ndak ado, suaro ambo ka sakareh tu jo kalua je. Ha, jadi Ustaz, ndak sampai satahun ambo istirahat tu, Pak, dijapuik ambo baliak. Kiro pangurus lah batuka. Pangurus batuka ko otonyo banyak, Pak. Nyo marentalkan oto. Nyo manggaleh onderdil oto lo, inyo se nan manguasai onderdil oto Toyota tu di zaman itu. Pitihnyo banyak. Kironyo japuik jamaah ko ka Nipah, ka Berok, ka tapi lauik. Ha. Nyo bawo ka Masjid Raya tu mandanga kaji. Sasudah urang salat Isya, kaum muslimin sudah salat sunat, anak buah haji ko lah mandanga nasi goreng jo sorbat talua. Tambah lamo, tambah rami urang datang. Nyo nan nyo laporan ndak mandanga kaji doh, sorbat talua jo nasi goreng. Ha, ini, Pak. Ha, tu. Cubolah Pak uji ko. Pasti rami urang. Iya kan? Tadi banyak ndak urang makan samo tadi? Banyak. Cubo gotong royong ndak sarami datang tu. Ini apa ini? Tu. Ndak sarami tu. Kalau salat subuh sudah sama ramainya, kata Nabi, dengan salat hari raya, itu kaum muslimin akan semakin takut, orang Yahudi akan semakin cemas. Jadi kata Buya Hamka, kalau engkau melihat orang Islam, caliaklah inyo salat hari rayo. Kalau engkau mancaliak urang Islam yang beriman, caliaklah ka musajiknyo salat subuh. Takecek Buya Hamka. Ya kan? Bagaimana kira-kira kalau awak salat pamaleh, tapi sato puaso? Ya kan? Coba bayangkan kalau rumah ndak ado dindiang, ndak ado tunggak, ndak ado pondasi, ndak ado sandi, ndak ado kasau, ndak ado paran, ndak ado lae, di ma tok dilakekan? Iya kan? Nah, jadi salat yang lima waktu itu pasangannya syahadat, pasangannya puasa, pasangannya zakat, pasangannya haji. Haji jo zakat tu nan babeda tu nyo. Zakat kalau sampai arato kito sanisab, bilangnyo sampai, ya kan? Satahunnyo, haulnyo, ha, kaluan. Kalau haji, manistata'a ilaihi sabila, orang sanggup. Ah, urang Islam banyak takicuah nyo, Pak. Nyo buek talangan di bank. Ah, mandaftar urang jo pinjaman bank ko, Pak. Akhirnyo haji ko macet. Jalan ba mangko macet ko, Pak. Lai tu, Pak, sababnyo. Oto dek banyak kredit. Disampik jalan tu nyo. Oto lamo jalan jo, oto baru lah tibo. Saketek se jalan runtuah tu macet sakali. Iya kan? Nyo pindah lo dek urang kredit ko ka haji, haji kredit. Macet lo haji. Apak nan sagaek ambo kini ko, ah, pai umrah sajo lai. Mandaftar haji 30 tahun apak manunggu. Ah, 72 tambah 30 tahun bara? 102. Ndak mungkin kito sampai 102, Pak. Ndak mungkin. Rasonyo awak kini ko. Kok 102 nah umua awak, Pak, ikan tu lah bapapah bajalan. Makan nasi, kecek naci deh. Iya kan? Akok taragak makan kacang tojin, batumbuak di tampuruang tu. Lah aluihnyo sarupo dadak, ah, baru bitu anu. Tu datang minantu jo anak malam minggu mambawa cucu, ndak tantu lai. Anak sia aja. Iya kan? Ah, itu awak kalau lah pikun. Iya kan? Jadi, untuk yang muda-muda, kalau ndak sanggup, ndak badoso, ya, ndak pai haji doh. Tapi kesanggupan itu macam-macam. Diagiah Allah, ndak urang kayo sajo. Ado ndak urang kayo ndak pernah naiak haji? Ado, nyo lah mati se. Lai takana nyo naiak haji, dek nyo ingin nyo batambah kayo, nyo buek rumah kos dakek kampus. Yo, banyak mahasiswa manyeo, Pak. Iya kan? Nyo selidiki tu, pai nyo ka UNP, pai ka Unand, pai ka Bung Hatta, ado jo urang ka manjua tanah sinan. Ah, pitih untuak mandaftar haji nyo balian ka tanah. Buek rumah kos. Iyo lai ado mahasiswa manyeo, lai. Tapi ndak sampai satahun nyo manyeo, doh nyo mati. Balangkang samba langkueh, nyo jangkang bininyo nan pueh. Ini, Pak. Ah, bininyo ko nikah jo pacar lamonyo sudah tu. Nyo bao ka rumah awak laki barunyo tu. Awak bitu se dari kubua mancaliak. Ya kan? Jadi niaik jan diubah-ubah. Ya kan? Sebab Islam itu dibangun dengan lima keadaan tadi. Ya kan? Kalau ustaz alah pernah naiak haji, alah, Pak. Lah faham, Pak? Awak carito-carito jo jamaah nan ado di ateh pesawat. "Pak, apak bara lamonyo pai naiak haji ko manabuang?" "Ndak ado doh, Ustaz." "Tu baa caro pitih apak dapek sakali duo ongkos naiak haji?" "Ambo rumah ambo kan di Aua Kuniang, pamarentah ka mambuek jalan bypass ka Bukik Amacang. Tagusurlah rumah ambo ko. Lah dibuek rumah baru, lah ado lo tanahnyo, balabiah jo duo ongkos naiak haji lai. Ah, mandaftar ambo. Jadi haji ambo ko haji mahsur, haji pangganti rumah kanai gusur." Jadi, kuasa kita pergi haji tu macam-macam. Ndak dek kayo sajo. Ambo tahun 94 lah pai haji. Dipindahan ambo dari pabrik karajo ka kantua. Babaolah ambo jo ulama gadang, sapasukuan jo ayah ambo, namo baliau Buya Siti Katab. "Ustaz, Ustaz lai barencana baniaik pai haji?" "Lai, Buya." "Ah, tandonyo," cek. Ya kan? Tapikia dek ambo, ah, tandonyo ko. Takana dek ambo, ambo lah manabuang. Tapi banyaknyo 900 ribu, baru alun sampai sajuta. Ongkos naiak haji kutiko tu 6 juta 900. Jadi nan 900-nyo ado baru, nan 6 jutanyo alun. Ambo bao ka kantua bisuak. "Buya, ko tabuangan haji ambo, Bang." "Ah, ko iyo mah," cek. "Bialah ambo tolong, sabab Datuak lah 3 tahun di kantua ko." Nyo datang ka kapalo nan gadang. Kalau Buya ko kan nyo dek lah gaek lo, Pak. Sagan kapalo-kapalo tu inyo. Iya kan? Ah, katonyo ka kapalo ambo tu, "Pak, ambo 3 tahun lai kanai urang tulak lai. Tantu ustaz nan dipabaoan jo ambo ko ka manggantian tugas ambo. Di siko ko awak taruih manasik. Ado karyawan teladan. Awak malatiah manasik." Baa kecek Pak KUA ka maagiah nasihat pernikahan, inyo alun nikah lai. Jadi, kalau ado Pak KUA nan bujang, capeklah babini. Ah, nan ka dicuritoan maagiah nasihat pernikahan, awak se alun lai. Jadi, baa kecek ustaz ko ka maagiah manasik haji, inyo alun haji. Iya kan? Ah, yo, Buya, beres tu, Buya. Bisuak diimbau ambo di kapalo tu. "Buya kan lah 3 tahun siko," cek. "Akhlak Buya lai ni kami nilai baiak sajo. Karajo lai," cek. "Bisuak pai Buya yo, manga tes karyawan teladan," cek. Iya kan? Tabayang dek ambo kalau lulus hadiahnyo, ha? Ambo pulang kampuang sakali, mintak rela ka bie ambo. Iya kan? Tibo ambo di kampuang, naiak ka rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ha, baa mangko tangguang bulan nan pulang, lai ado pitih?" cek. Iya kan? "Ambo baisuak disuruah tes karyawan teladan, Bie. Doaan ambo yo, Bie." Taruih waang den doaan, manyanak. Kini doaan ambo luluih bates tu, Bie. Baitu, cek. Hadiahnyo pai haji, kecek ambo. Lansuang amak ambo ko manangih. "Ndak ado awak nan haji lo doh, nak. Ayah ang batani, ambo ka parak, samo se kaduonyo. Iduik kami co bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah." Iya kan? Dek bansaik iduik samo jo basalimuik kain saruang. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabo. Dari tahun ka tahun, Rumah se alun tabiliak lai. Lamari ndak ado. Jadi panyimpan baju urang gaek ambo tu dalam peti sajo, Pak. Ndak tabali lamari agak ciek. Iyo, Pak. Iyo, model itulah ekonomi diagiah Allah. Aden doaan waang yuang. Alhamdulillah, lulus ambo, Pak. Cuma baliak di Makkah tu, awak kan nyo japuik dek kawan-kawan ka pesawat tu. Di ateh oto nyo batapuak sadonyo, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo den Ristawardi, baa ko Bidin kalian imbau. Bidin ko biaya dinas. Jadi haji biaya. Bialah nan jaleh awak lah pai ya. Haji. Nah, itu kan. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah. Jadi ibu-ibu, kalau ado suami indak salat, ingekan dek, Bu. Jadi, baa maingekannyo, Ustaz? Dak. Anak awak kan ado padusi ciek. Kini etong lah masak, nyo ka basuami lai. Uda ndak ado salat salamo ko. Kecek buya-buya di surau. Ayah nan indak salat, ndak bisa jadi wali nikah. Kalau ndak ado angkunyo, ndak ado pak tuonyo, ndak ado peteknyo, ndak ado uda adiaknyo nan jantan, tapaso wali hakim. Lai sampai ati Uda, anak kito si Upiak ko, si biran tulang awak ko, ciek ko awak ka maminantunyo. Inyo buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto. Dek Uda ndak salat, ndak buliah jadi wali nikah Uda. Da, salat lah Uda tu dih. Lah sudahnyo nikah beko kok baranti, baranti lah, lah. Nah, dan itu juga ndak sempurna. Tarakhir, ambo nan tukang kecek ko, Pak. Ayam goreng restoran Sinjai. Rancak jambatan Suramadu. Dek jadwal lai sasuai. Malam kini kito baru bisa batamu. Kok tapalik di sadah putiah tunjuak, luko dek lidah kok tasingguang, ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Sabab luko di lidah sarik ubeknyo, Pak. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Kok ado mode itu lidah ambo ka apak ibu, maafkan ambo yo. Jan disumpahi ambo ndak. Tu doa ambo sehat. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.